levo. To, pa nazaj, desno. Zdaj še kar fajn desno, zdaj malo hrbet pokazal. Kar fajn desno, ček. Ful, da malo hrbet celo pisanko pokazal, da fajn zbije. Dovolj pa levo. Nežen bo. Tu si že grob. Dovolj nežno, super. Tak. Še malo, smice, dve, pa bo redo. Isak, tako pa levo nazaj. Super, evo ga. Ful lepo. Uroč lahko greva. Ni še, ampak je super, zelo lepo. Vedaj, da vidiš tudi tam. Bravo. Zaviraj, še zaviri. Tako naprej set. Naprej set. Super. Napade nazaj. Ful dobro. Tako daj v avto, tako. Cuno. Naravno zvalja. Da ga vidimo, kaj bo povedal. Kaj bo povedal po prvem višincu. Povejte, evo roka. Malo straha. Malo mora biti, bravo. Zelo lepo.